Felly, dyn ni wedi trafod chydig bach o'r amryw o'r enwau sydd ar gael ar draws y Carneddau. Sut mae rhywun sydd yn gwylio hwn yn mynd ati chwilio amdanyn nhw? Wel, map ydy'r ateb cyntaf yn sicr de. Dwi wrth modd efo mapia. Llun o'r tir di map de, a wedyn fedra nhw'n ddychmygu lle mae'r cwm, lle mae'r mynydd ag ati. Ac wedyn mae'r enwau yma a fyddai'n dotio at yr amrywiaeth o enwau. Fanna da ni'n dechrau. Da ni'n dechrau efo mapia heddiw. Ond mae'n braf wedyn medru mynd at fapia hun. Ond maen nhw'n gosys iawn i'w prynu, ond maen nhw'n gael am ddim gwefan Llyfrgell Cenedlaethol yr Alban yn hynod o dda. Gen nhw fapia o Gymru i gyd, a wedyn mynd ar y wefan honno. Rhai hun wedyn, wel, Llyfrgell Cenedlaethol mapia degwm. Ac wedyn, be mae rhywun yn ei gael wedyn ydy fersiynau hun falla. Mae'r un enwau yna, ond sillafiad gwahanol. Ac weithiau, mae'r gair yn newid i ystyr, a mae hynny'n ddifyr, a da chi'n cael olrhain enw falle wedi newid dros y canrifoedd. Ac wedyn, mae yna stori bach yn fanna, does? Oes. Be sy'n ddifyr hefyd efo ydy cymharu sut mae enwau yma yn cymharu efo rhannau eraill o Gymru. Yng nghyd-destun y Carneddau, gweld sut mae cymoedd a mynyddoedd yn cymharu dydwch hefo Bana Brycheiniog. Ac mwyn gwneud hynny, mae coflein yn hynod ddifyr. Da chi'n medru roed un elfen, enghraifft, craf neu eryr, ac wedyn gweld lle arall yng Nghymru sydd hefo'r enwau yna. Ydych chi'n ymwybodol yn unrhyw waith tebyg i hyn sy'n digwydd ar draws Prydain yn yr Alban, yn Iwerddon neu yn Lloegr? Oes, mae yna gymdeithasau enwau llefydd yn y gwledydd i gyd. Ac yn ystod y cyfnod clo, fes i lwcus iawn o gydweithio hefo Gwyddel, oedd a diddordeb mawr mewn enwau llefydd yn Iwerddon. Mi oedd o sôn am broses debyg iawn i'r hyn sy'n digwydd yng Nghymru. Oherwydd, wrth gwrs, doedd y rhai oedd yn sgwennu ac yn darlunio'r mapia yma yn aml iawn ddim yn siarad yr ieithoedd cynhenid. Ac felly oedden nhw'n sgwennu mewn Saesneg rhywbeth oedden nhw'n glywed yn hytrach na'r enw gwreiddiol ar ystyr wreiddiol. Sut ddothoch chi i adnabod ac ymchwilio mewn i'r enwau lleoedd? O lle mae'r diddordeb wedi dod? Wel, hoffi chwarae fo geiriau. Dwi'n meddwl na, dim ond gwirioni ar eiriau ac mae rhywun yn mewn enwau llefydd. Wel, dwi'n meddwl mae yna gymaint o straeon mewn chydig o eiriau syml yn aml iawn. Mae yna berthynas efo enwau eraill, mae yna straeon tu ôl yr enwau. Mae yna hanes cymdeithas, mae'r cyfan yna. Mae'n wych, dwi'n meddwl, maen nhw'n drysora bach. A dwi'n mynd i gymryd yn ganiataol bod o'n rhywbeth positif bod ni'n trio gwarchod a defnyddio'r enwau yma. Ond mae o'n dasg yn dydy? Mae o'n eithriadol o bwysig, ac mae o'n hwyl hefyd yn dydy. Hynny ydy, da ni'n canfod o dan groen y tir, da ni'n canfod yr enwau yma, a da ni'n canfod llawer iawn o'n Treftadaeth yn trysora ni'n hynna. Diolch o galon i chi am sgwrsio hefo ni heddiw, Myrddin. Croeso.